Ырӑ ир пултӑр, туссем, тӳрӗ эфирта ирхи салам каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма анман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи ҫичӗ сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те пурне те хисеплӗ радио итлекенсемпе телекуравҫӑсем сирӗнпе пӗрле эпир ҫӗнӗ куна пуҫлакансем Вася Васин. Алена Арсентьева. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр-ха эсир, туссем? Вот, Алена, эс пӗрре те ҫывӑрса тӑранман пек туйӑнать мана. Пӗлетне, сан ҫине пӑхатӑп та. Курӑнать. Мӗн ӗҫлерӗн вара? Эп пӗлетӗне ҫӗрӗпех кино пӑхса выртрӑм. Мӗнле кино? Сериалсем пӑхатӑн пулӗ-ха, каллех. Ешӗки. Темӗн тӗрли те, тӗрӗссипе каласассӑн. Нумай кино куртӑн-и? Нумай кино куртӑм. Ҫӗркаҫ, ҫӗрӗпех. Ҫавӑнпа ҫывӑрса та тӑранман. Вот, курӑр-ха. Ну, апла пулсассӑн атя-ха, кино пирки калаҫар пулӗ паян. Кинофильмсем пирки калаҫар. Пӗлетӗн-и, Алена? Чи пӗрремӗш кинокамерӑна Люмьер пӗртӑвансем ӑсталанӑ. Аха, вӗсем вара чи пӗрремӗш кино вӑл «Поезд килни» ятлӑ пулнӑ. Вара пӗлетне ҫак кинона кинотеатрта кӑтартнӑ чухне халӑх хӑранипе кинозалран тухса тарма пултарнӑ. Аха. Тӗлӗнсе каймалла. Паянхи кун, паллах, ӗнтӗ эпир хӑрамастпӑр. Пирӗн ҫине поезд килсессӗн те экран ҫинче. Халӗ тата 3D кино пур, пӗлетне 3D формат. Пӗлетӗп. Вот унта ҫав очкисене тӑхнатӑн та вара хӑвна ҫак кино ӑшӗнчи пек туятӑн. Кино чӑнах та аталансах пырать. Ҫавӑнпа та ман шутпа кино фильмсене курма юратакансем те нумайлансах пирӗн пыраҫҫӗ, йышлансах пырах. Паллах, ку ахальтен мар. Анчах та кинон чи япӑх сиенӗ вӑл, сиенлӗ енӗ, вӑл куҫсене питӗ пӗтерет. Вот пӑхса ларатпӑр, тимлӗ пӑхса ларатпӑр, анчах та куҫсем пӗтеҫҫӗ вӗт-ха кун пек. Ҫавӑнпа, пӗлетӗр-и, кино курма та май тупма пӗлмелле. Вот тӗрӗс лармалла, тӗрӗс пысӑк телевизор туянмалла. Вара, паллах, ӗнтӗ аванрах. Ну, мӗне эпир калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа савӑнтарар-ха пирӗн хисеплӗ радиотлекенсемпе телекуравҫӑсене. Ҫуркунне пултӑм эп сана, Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Туссем юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, Инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, Шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, Шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Туссем аллисемпе! Шупашкар! Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, Анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, Анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ Юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Пурте пӗрле парнелерӗм Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Эй! Ирхи салам! Туссем ирех эпир паян кино пирки калаҫатпӑр. Сире те хамӑр калаҫӑва хутшӑнма чӗнетпӗр. Вконтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче хӑвӑр шухӑша ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Еплерех фильмсем эсир юрататӑр? Тен, сирӗн пӗр-пӗр юратнӑ фильм пур? Ох, чӑнах та, мӗн чухлӗ интереслӗ кино. Вот пӗлетӗр-и, енчен те киносене классификацилеме пуҫласассӑн вӗсене ҫапларах ӗнтӗ. Боевиксем пур, унсӑр пуҫне комедисем пур, камитсем, унсӑр пуҫне... Фантастика. Фантастика тетпӗр, аха, пулма пултарайман пек туйӑнать. Анчах та кинора ҫак асамлӑ тӗнче чӑнах та вӑл юмах пек мар, вот йӗркеллех пурӑнаҫҫӗ вӗт ҫынсем тесе тӗлӗнетпӗр динозаврсемпе юнашар. Унсӑр пуҫне, паллах, истори фильмӗсем пур, документаллӑ фильмсем питӗ нумай. Вӗсем пурте пире аталантараҫҫӗ, ҫӗнӗ пӗлӳ параҫҫӗ. Вот хальхи вӑхӑта илсессӗн ҫамрӑксем ытларах вулама мар, шӑпах кино пӑхма юратаҫҫӗ. Кино куратпӑр ҫапла. Ма тесессӗн халӗ эпир смартфонсем ҫинчен те, телефон ҫинчен те кино курма пултаратпӑр, телевизорпа анчах мар. Интернетпа та пӑхма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫапла мӗнле калас, ачаран курнӑ ӑшӑ кинофильмсем те пур ӗнтӗ. Ак тӗслӗхрен Ҫӗнӗ ҫул умӗн яланах мӗнле кино кӑтартаҫҫӗ? Ирония судьбы кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла. Вот, аха. Е пурте ман шутпа кӑмӑллаҫҫӗ «Один дома» комедия. Аха. Эп те тахҫан курнӑ ӑна. Ача чухне питӗ килӗшетчӗ. Кашни Анчах та ҫулах мана... эпир ӑна хаваспах пӑхатпӑр, пӗр идеялӑхтармасть. Савӑнатпӑр, анчах та мана хама илсен, Алена, пӗлетне, эп ытларах ҫав Совет Союзӗнче ӳкернӗ фильмсене кӑмӑллатӑп ҫав. Шурик пирки чупса ҫӳреҫ унта вӗсем темте пӗр хӑтланса. Ҫапла, хама та вӗсем Пур пӗрех питӗ интереслӗ. Сана та-и? Ҫапла, эп кашни Эсӗ те курнӑ вӗсене? Ан тӗлӗнтер. Эп кашни ҫулах вӗсене пӑхатӑп. Ага. Кампа пӑхатӑн? Кашни ҫуллах е кашни ҫулах? Кашни ҫулах. Вот мӗн тери аван фильмсене пӗрле ҫемьепе пухӑнса пӑхма. Е туссемпе кинотеатра кайса ларатӑн та унта вара ҫӑмӑллӑнах канса пӑхса ирттеретӗн. Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ кинотеатра ҫӳреме кӑмӑлласах каймастӑп. Ма тесессӗн унта шавлаҫҫӗ, чипс, попкорн ҫисе ларнине туйма пулать хӑлхапа таҫта хыҫалта е айккинче. Ҫавӑнпа питех кӑмӑлласах каймастӑп тӗрӗссипе каласан. Кинотеатрта пӑхма ытларах килте чӑнах та телевизор. Ҫапла питӗ канлӗ. Пӗччен мар. Ма пӗччен мар. Ну хӑш чухне пӗччен. Пӗччен мар чухне пӗччен мар. Ҫапла туссем, паллах, эсир те кино курма кӑмӑллатӑрах. Эпир ӑна пӗлетпӗр. Ат мӗнлерех киносем куратӑр? Чӑваш фильмӗсем пур. Кун пирки пирӗн те каярах пирӗн хӑнапа тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Эсир вара куратӑр-и? Чӑваш фильмӗсене йӑлтах ҫырса пӗлтерме пултаратӑр ВКонтакте сайта. Сӑмах май каласа Тӑван радио тӗпелне. Паян шӑпах вуннӑмӗш Шупашкарти кинофестиваль уҫӑлать. Туссем пурте кинофестивале. Чӑн та, вӑл улттӑ ҫурӑра уҫӑлатчӗ пулмалла. Аха. Мӗнпур кино, мӗнпур фильмсене унта тӳлевсӗрех кӑтартаҫҫӗ. Ну, мӗнех, туссем, эпир вара черетлӗ юрӑпа савӑнатпӑр. Упӑсата сайӑрсассӑн тытӑнатӑп юрлама, Янӑравлӑ ҫепӗҫ сассӑм тыткӑнли кирек кама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Купӑса та ярсассӑн ҫунат хушӑп чунӑма, Юрлӑ пӗр-пӗрле хавассӑн янратса ҫак урама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Купӑса тӑсса ярсассӑн йӳле ярап туйӑма, Юрласа ывӑнсассӑн тытӑнари ташлама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех кино пирки калаҫатпӑр туссем пирӗн пата Хӑнана паян чӑваш литературовечӗ, киноактриса Тани Юн мар паллах, анчах та аталанать-ха. Ҫав тери пултаруллӑ юрӑҫ, илемлӗ пике Ольга Андреевна Осипова Файр. Ырӑ ир пултӑр, Ырӑ ир Ольга пултӑр, Андреевна. Вася, Алена. Сире Салам пурне те. Ашшӗ ячӗпе чӗнмесен юрать, Ольга Андреевна? Юрать. Юрать. Эп шкулта мар. Тата А, тата вӗрентекен вӗт-ха. Вот, Ольга, каласа кӑтар-ха хӑвӑн пултарулӑх ҫинчен кӑштах. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчен. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчен пӗтӗмпех нумай каламалла вӗт-ха. Ну, кӑштах. Каласассӑн, 2009 ҫултан вара эпӗ юрлама пуҫланӑ. Ӑҫта курма пулать сана? Ӑҫта курма пулать? Концертсенче курма пулать. Кам концертсенче? Хӑҫан концерт йӗркелет? Хамӑн концерта ноябрьте йӗркелесшӗн. Чӳк уйӑхӗнчех кӑҫал. Чӳк уйӑхӗнче. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Эпир вара паян кино пирки калаҫатпӑр. Пурте, пур, тен, пурте пӗлмеҫҫӗ, эпир пӗлетпӗр. Анчах та эпир пӗлетпӗр, чӑнах та акӑ чи ҫӗнӗ, вӗр ҫӗнӗ кинофильмсенчен кинофильмсенчен пӗри вӑл мӗн ятлӑччӗ-ха? Эп ӑна урӑх ятпа пӗлетӗп, ҫавӑнпа санран ыйтасшӑн. Мӗн ятпа пӗлетӗр? Вӑл ҫав тери ӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Юха фильм. Юха фильм. Унта сирӗн тӗп сӑнар. Тӗп сӑнар. Ҫавӑнпа сире чӗнес терӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн пата килмешкӗн, сире курмашкӑн. Вот шӑпах ҫав фильм пирки калаҫар-ха, апла пулсассӑн. Мӗнлерех пулса тухрӗ-ха? Еплерех ӳкерес тесе шут тытрӑр? Ӗҫ еплерех пычӗ? Чи малтанах эпӗ актерсен кружокне ҫӳренӗ Владимир Владимирович. Владимир Федорович Корсаков патне. Владимир Владимирович Путин тесе калатӑр пуль тесе. Эпте Путин тесе каласшӑнччӗ. Путин ҫӳреме юрать тенипе Унӑн сӗнӗвӗпе ҫӳреме пуҫланӑ. Хамӑн хам килӗшнипех ӗнтӗ эп ҫӳреме пуҫланӑ ҫав кружока. Чи малтанах сасӑпа ӗҫленӗ ӗнтӗ унта эпир сасӑпа, сӑнарпа ӗҫлеме вӗреннӗ. Кайран вара ҫавӑн пек шухӑш пулса пырса тухрӗ манӑн, тен, сценари ҫырасси ӗнтӗ. Манӑн ҫавӑн пек шухӑш пулчӗ те, эп каласа патӑм Владимир Федоровича. Каласа патӑм та, вӑл вара каларӗ, ҫакӑнпа сценари ҫырма та юрать терӗ. Ата ҫырса пӑхатпӑр терӗ, ҫавӑн пек сӗнӳ пачӗ мана. Аван, аван. Эсир пӗрле ҫырнӑ апла пулсассӑн? Пӗрле ҫырнӑ. Халӗ вара малалли пулать-и? Малалла курмалла-и ҫак? Ҫакӑн иккӗмӗш пайне. Ах, иккӗмӗш пайӗ пулать-и? Е пачах та урӑх кино ӳкерес кӑмӑл пур? Пачах урӑх кино ӳкерес кӑмӑл та пур тесе калама юрать. Мӗншӗн тесессӗн юха вӑл вӗҫе пурӑнӑн. Питӗ лайӑх вӗҫленет ман шутпа ҫапла-и? Хэппи-энд теҫҫӗ. Хэппи-энд тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа иккӗмӗш киноне ӳкересси ман шутпа вӑл кирлех те мар пек туйӑнать темле. Ҫапла Тен, ҫӗнӗрен ӳкермелле. Пачах та ҫӗнӗ истори тупмалла ҫапла. Ҫӗнӗ истори тупмалла. Эп килӗшетӗп сирӗнпе. Кунта вара ВКонтакте сайта Диана Пушкина ҫырать. Эпӗ кино курма юрататӑп тет. Ытларах сериалсем куратӑп тет. Татьяна Кульмакова ҫырнӑ. Ырӑ пултӑр сире Алена, Вася тата Ольга. Эпӗ кино курма юрататӑп. Ытларах камитсем кӑмӑллатӑп. Егор ҫырса янӑ Ырӑ кун Вася тата Алена. Эпӗ кино курма юрататӑп. Хам та Wondershare Video Editor программӑпа интересленетӗп. Ҫак программӑра тӗрлӗ эффектсем лартма пулать тата ытти те. Эсир, вот, Ольга, хӑвӑр вара ҫак кино ӳкернӗ процеса алла илсе ҫапла вот пӗтӗмӗшле фильм тума пултаратӑр-и? Е актрисан халлӗхе? Фильм тума. Тата сценарист. Эпӗ монтаж тунӑ чухне пӑхса ларма пултаратӑп. А, ку тӗрӗс, ку тӗрӗс мар ҫыпӑҫтарнӑ тесе. Ман шутпа ҫав кино ӳкерессе вӑл питӗ интереслӗ самант. Самант та мар ӗнтӗ вӑл хӑй пурнӑҫ, хӑйне майлӑ пурнӑҫ. Сценарий ҫырнинчен пуҫланать те ӗнтӗ. Кайран сӑнарсене калӑпласси ӗнтӗ пуҫланать. Кайран кино вӗҫленет. Пӗтӗмпех пӗрле мӗнле япала пулса тухнине пӑхса лартӑн та совсем урӑхла курӑнать ӗнтӗ. Куракансен куҫӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Вара хӑвна та урӑх ҫын пек туятӑн. Уншӑн хӑв та кулянатӑн, тен савӑнатӑн ҫав ҫыншӑн. Кам пӗлет. Хӑвӑншӑн тӗслӗхрен. Енчен эс вылян пулсан. Ольгӑпа эпир калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха, туссем. Халӗ вара тата тепӗр пӗр юрра итлер-ха. Чунна юле ярса Шӑхӑрса утран урампа Паян ӑҫта ҫул тытран эс? Камран-ши тӗпчесе пӗлес? Ма тесен пешкенскер, ма тесен куштанскер, Мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, Мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, ку пичаплӑ, йоу-йоу-йоу, Май ҫуксӑр чӑнкӑскер, йоу-йоу-йоу, Эс супер каччӑ, йоу-йоу-йоу. Самасӑр ма ҫук-ҫке. Сӑран пушмак уялтарка. Каян ҫав тейӗн Парижа. Пылака хӑнӑхнӑ шӑна. Пит кирлӗ пулӗ эс мана. Ма тесен пешкӗнскер, ма тесен куштанскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, кулу пит чаплӑ. Йоу-йоу-йоу, май ҫуксӑр чӑнкӑскер. Йоу-йоу-йоу, эс супер каччӑ. Йоу-йоу-йоу, самасӑр ма ҫукскер. Яла ҫитрен ҫурҫӗрпе, Йӗпе кушак пек чӗтресе. Кӳршӗ ялсем хӗненеҫке, Костюму лутӑрканӑ-ҫке. Стапа-тап-тап-тирап-тап, стапа-тап-тап-тирап-тап, стапа-тап-тап, стапа-тап-тап, стапа-тапа-тапа-тапа-тира, стапа-тап-тап-тира-тира-тира-тап, стапа-тап-тап-тира, стапа-тап-тап-тира. Ма тесен пешкӗнскер, ма тесен куштанскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Ма тесен чунсӑрскер, ҫавах чылайскер, мана эс тахҫанах хыт килӗшен. Йоу-йоу-йоу, кулу пит чаплӑ. Йоу-йоу-йоу, май ҫуксӑр чӑнкӑскер. Йоу-йоу-йоу, эс супер каччӑ. Йоу-йоу-йоу, самасӑр ма ҫукскер. Суперкаччӑ. Платяной шкаф всего за полцены. Только в мае в салонах мебели Дима Дядькова скидки до 50%. Дима Дядькова. Живи красиво. Чебоксарский медицинский колледж в 2017 году будет осуществлять прием на обучение по укрупненным группам специальностей. Сестринское дело, фармация и клиническая медицина, лечебное дело, акушерское дело, лабораторная диагностика. Подробная информация по приему на официальном сайте колледжа раздел «Абитуриенты». Приемная комиссия работает с 20 июня. В нашем подъезде не надо постоянно вставлять стекла в окнах и менять лампочки. У нас установлены датчики движения. Наконец-то перестали курить и рисовать на стенах. А во дворе построили автопарковку с видеонаблюдением и детскую площадку. Мы уважаем себя и любим свой дом. Мы хозяева в нем. Свое натуральное, свежее, выращенное на родной земле. Покупай чувашское. Чебоксарский международный кинофестиваль 2017. Конкурсные показы фильмов, творческие вечера с артистами театра и кино Зинаидой Кириенко, Владимиром Новиковым, Еленой Кореневой, ретроспективный показ фильмов Андрея Кончаловского и специальная программа для детей и их родителей. Приглашаем жителей города и гостей на наш кинофестиваль. Чебоксары во всем для меня милее Нижнего Новгорода. Так сказала о столице Чувашии императрица Екатерина II, когда путешествовала по Волге и знакомилась с губерниями Российской империи. У города более чем 500-летняя история. Увлекательная прогулка по Чебоксарам расскажет вам о важных датах и событиях. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян туссем Ольга Осипова. Fire! Ҫапла тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр сана, Оля. Салам. Тепӗр хутчен сире. Оля, санпа ҫав тери кӑмӑллӑ калаҫма, вот каласа кӑтарт-ха пире. Ну, паллах ӗнтӗ, каларӑн пире Юхагина фильм еплерех туптанни пулни пирки. Вот, а ӳкерӗннӗ вӑхӑтра мӗнлерех пӑтӑрмахсем пулчӗҫ, мӗнлерех йывӑрлӑхсем пулчӗҫ тата ҫак йывӑрлӑхсене еплерех ҫӗнтертӗр эсир? Мӗнле артистсемпе пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ? Чӑваш драма артисчӗ Чӑваш драма артисчӗсемпе пӗрле ӗҫлеме тӳр килчӗ мана. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ вӗсемпе ӗҫлеме. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен опыт та пур ӗнтӗ. Хӑй вӗсем ӗҫлесе курнӑ вӑл енчен уже. Пӗлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне... Вӗсем сӗнӳсем пачӗҫ мана мӗнлерех тытмаллине, мӗнлерех характер кӑлармаллине вӗрентрӗҫ. Сана йывӑр пулмарӗ-и? Вот вӗсем професси шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Эсӗ вара курс, курс. Йывӑртарах пулчӗ Курссем пӗтернӗ. Апла пулин те, вот хӑвна алла илсе ҫирӗппӗн тӗллев лартса. Тӑрӑшрӑм пӗтӗм вӑйран тӑрӑшрӑм тесе каламалла. Аван. Вот унта Ҫитменлӗхсем пулнӑ пулсассӑн та, тен, тепре ӳкерӗнес пулсассӑн, ман шутпа, питӗ сӑваплӑ ку ӗҫ. Ӑна питӗ хатӗрленмелле тата вӑйлӑрах. Тепрехинче тӑвас пулсассӑн. Унта вот сирӗн пӗр кадр пур. Ҫав кадрта эсӗ вакка сикетӗн. Вот пурте ыйтаҫҫӗ пуль чӑнах та. Вот чӑннипе пулнӑ-и ку, чӑннипе сикрӗн-и вара? Сивӗ вӗт-ха хӗлле. Хӗлле мартра ӳкернӗ пӗр ӑна. Ун пекех сивех марччӗ. Ҫапах та сивӗ-ха. Эсӗ вара вакка чӑмма юрататӑн-им? Вакка чӑмса курманччӗ ҫак таранччен. Эп утса пырса шыва кӗрсе курнӑ ӗнтӗ, сивӗ шыва. Анчах та ҫавӑн пек чӑмса курманччӗ. Пирвайхи хут пулнӑ. Унта питӗ сывлӑхпа ҫирӗп ҫынсем кӗмелле ӗнтӗ. Чӗре лайӑх пултӑр ӗҫлетӗр. Эп хӑранипе куҫа пуҫа тытрӑм ӗнтӗ ҫакӑн пек. Мана режиссер каларӗ, мӗншӗн алӑпа пите хупларӑн тесе. Мӗншӗн тесессӗн курӑнмасть пит. Кам сикнине чӑннипе. Тен каскадер тесе шутлама пултарӗҫ ҫынсем тесен те каларӗ. Анчах та передачӑра кӑтартрӗҫ пӗтӗмпех, мӗнле эпӗ тухнине каялла кӑтартрӗҫ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ. Тарӑнах мар, 2 метр кӑна. Вара пӗр-пӗр страховка та пулин пулни вара? Камӑн та пулин Унта сыхласа тӑнӑ? муж-мужсем ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Аха. Вот ҫав вӗсене, мӗнле калас, пуҫлӑхӗ сыхласах тӑратчӗ ӗнтӗ. Вӑл хывӑнса хывӑнса пӗтӗмпех япалани хывӑннӑччӗ. Вара тем тем те пӗр пулнӑ пулсассӑн мана туртса кӑларма хатӗрччӗ. Анчах та вагран туртса кӑларма ҫав тери йывӑр вӗт-ха вӑл. Йывӑр. Уҫӑ вырӑн мар, тӗрӗссипе Эпӗ каласан. тӳрӗн сикрӗм ӗнтӗ. Сӑмахран, Олег Вунберов ман хыҫҫӑн сикекенни вӑл пуҫпа чӗмре ӗнтӗ. Вӑл вӑл тӳрех тупаймарӗ шӑтӑкне. Хӑраса кайрӑм тет ӗнтӗ вӑхӑтлӑха ҫын пек. Но вӑл ишме пӗлет те ӗнтӗ, вӑл ҫампа ҫумрах эпкине пулсассӑн тен тухаймастӑпчӗ. Ишме пӗлместӗп. Ишме пӗлместӗп, аха. Эс тӗлӗнмелле хӗрача эсӗ. Пурпӗрех шыва сикме хатӗр. Вот ҫапла пулмалла та артист тӗрӗссипе каласан. Режиссер сик тесен сикмелле, пӗлетӗн-и, пӗлместӗн-и, ку вӑл кайран. Ӑна эп хатӗрленмен, хатӗрленнӗ ӗнтӗ, психологинчен ытларах хатӗрленнӗ хама. Чӗремре тапнине хальтес тӑватӑп ҫын пек шӑтӑк патне пырсассӑн ӗнтӗ, вак патне чӗре тапать ҫын пек хытӑ-хыт. Оля хатӗрлен тесен те сывласа илтӗм ӗнтӗ, тарӑнӑн сывласа илтӗм те сикрӗм. Оля, вот хӑвна илес пулсассӑн эс еплерех фильмсене пӑхма юрататӑн-ха хӑв? Мелодрамӑсем, боевиксем е камитсем? Тен, фантастика? Психологи енчен, психологический фильмсем юрататӑп. Айо, пуҫа Хӑш-пӗр ҫынсем ӑнланмаҫҫӗ пек киносене. Пуҫа ыраттарать вӗт-ха вӑл. ТВ тысячи ман юратнӑ канал. Сан юратнӑ режиссер вара кам? Психологи енчен. Хичкоги. Ольга. Режиссерӗсене пӗлместӗп, ман киносем, юратнӑ кино. Кино пултӑр, ага. Кино пултӑр. Ӳкерни вӑл пӗлтерчӗ. Юрать. Пӗлтерчӗ мар. Хӑш-пӗр чухне вот пулать, пӗтӗм кино да хитре, лайӑх пулмасть вӗт-ха нумайӑшӗн. Вӑл ҫаплах артистсем сана, вот кам кӑмӑла каять? Артист Кам пулин? Анджелина Джоли тен. Ача чухне, ача чухне килшӗччӗ, да. Кам? Анджелина Джоли килшӗччӗ. Ҫам пек ватӑ-и? Мана халь те килӗшет. Лайӑх вылять ман шутпа ҫав этот Лара Крофт расхитительница гробниц мана килӗшетчӗ. Ага. Пур пур интереслӗ кино ҫапла. Но мӗне эпир вара паян ытларах сан пултарулӑх пирки калаҫатпӑр-ха. Сан пултарулӑхна сӳтсе явас килет. Вот каласа кӑтарт-ха пире хӑвӑн тӗллевусем пирки. Еплерех тӗллевсем сан? Еплерех тӗллевсем? Тен, малашлӑхра. Ҫӗнӗ кинора ӳкерӗнесси ҫамрӑк шухӑшсем те пур ӗнтӗ манӑн халӗ. Паллах. Пӗрремӗш кино ӳкерӗнни ӳкернӗрен вара тӑватӑ ҫул та иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Халӗ тен тепре ӳкерӗнмелле сценари ҫырмалла тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек сценарисем, калавсем вулатӑп. Тен, суйласа илетӗп, мӗнле те пулсассӑн калав ҫавӑн пек сценари тумашкӑн. Юрату ӑшши фильм пирки калаҫрӑмӑр та сценарине ҫырнӑ. Ӑҫтан хавхалану ӑҫтан килнӗ-ха сан? Тен, эс пурнӑҫран илнӗ? Пурнӑҫран илнӗ. Пурнӑҫра ҫын пек пулса тухнӑччӗ. Мӗн пулса тухнине каламастӑп. Корсакова ҫавӑн пирки каласа патӑм та ӗнтӗ темле. Пӗлмест мӗнле каласа сӑмах майӑн кӗрсе кайрӗ пулин те. Вӑл каларӗ, тен, ҫын пек пулсассӑн мӗнле пулчӗ-ши тесе шутларӑм ӗнтӗ. Мала аталантарсассӑн ҫав ҫав пӑтӑрмаха тесе ӗнтӗ каларӑм та. Вӑл каларӗ, кун пирки сценари ҫырма пулать терӗ, тӗрлӗрен инме кайма пулать терӗ ӗнтӗ ҫын пек. Вара ҫырса пӑхрӑмӑр, чӑнах та пулчӗ, кино та ӳкертӗмӗр. Ҫавӑнтан вара тӑватӑ ҫул та иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Апла пулсан вӑл пурнӑҫран илнӗ санпа хӑвӑнпа ҫыхӑннӑ пулӗ? Манпа та. Хамӑнпа ҫыхӑннӑ самант пур унта. Тӗлӗнмелле. Вот концерт пирки эс каласа хӑвартӑн-ха чӳк уйӑхӗнче концерт тӑвасшӑн тесе. Унта вара санӑн фильмри кадрсене курма пулать-и? Е эсӗ пачах урӑхла концерт йӗркелетӗн? Фильмри кадрсене кӑна мар, артисчӗсене те курма пулать. Мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Сӑмах майӑн Ҫил арман ушкӑн пур вӗт-ха пирӗн. Вӗсен, вӗсен пирӗн кинора ӳкернӗ. Вӗсене чӗнесшӗн эпӗ. Мана питӗ килӗшет вӗсем мӗнле юрлани. Мӗн тума? Мӗн тума? Юрлама, ташлама, тен, пӗрле те юрлатпӑр. Трио пулать. Эсӗ вара вот пӗлетпӗр-ха эсӗ чаплӑ юрӑҫ пулнине. Паянхи куна сан миҫе юр? Ой, эп юрла, шутламан юрӑсене хамне. Нумай. Анчах та ҫӗнӗ юрӑсем ҫырас тӗллев те пур сан. Яланах пур вӑл. Ҫӗнӗ юрӑ ҫырасси. ӗлкӗретӗн-ха? Ҫырма ман шутпа ӗлкӗрме ытлашши нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Ман шутпа чи йывӑрри вӑл лайӑх сӑвӑ тупасси те лайӑх юрӑ ҫырасси. Ну эс сӑввипе кӗввине хӑв та йӗркелетӗн вӗт-ха. Йӗркелетӗп, анчах та вӗсем манӑн темшӗн хурлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ Ман хурлӑхлӑ ҫырас килмест тек. Ма савӑнӑҫлӑ ҫырмалла мар? Енчен те хурлӑхлӑ ҫырас килмесен савӑнӑҫлӑ ҫыр никам та чармасть вӗт-ха сана. Енчен те чунра ҫын пек туйӑмсем пулсассӑн савӑнӑҫлӑ ҫыраймастӑн. Эпӗ ҫын пек хурлӑхлӑ чухне те ҫырма пултаратӑп. Канаш паратӑп. Енчен те савӑнӑҫлӑ юрӑ ҫырас килсессӗн ирхи салам кӑларӑм пирки аса ил. Тӳрех йӑл кулӑп. Килӗшетӗп, Вася, кунпа килӗшетӗп. Вара паллах савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ юрӑ пулатех. Паян чӑнах та хаваслӑ манӑн кӑмӑлсем, туйӑмсем. Киле кайсассӑн юрӑ ҫырмалла пуль тесе шутласа. Ирхи салам пирки. Ирхи салам пирки. Ирхи салам. Салам, салам тесе. Кайран пурте пӗрле клип ӳкеретпӗр. Ҫапла. Ҫак студире. Шухӑш питӗ интереслӗ ман шутпа шутласа пӑхма юрать. Ольга Осиповӑн ир ахаль чухне мӗнле пуҫланать-ха? Каласа кӑтарт-ха. Ир мӗнле пуҫланать? Паянхи ир пирки мар, паян эс пирӗн патра хӑнара ытти чухне. Вот куллен. Еплерех вӑранан, мӗн ӗҫлен, мӗн тӑван? Вот кун йӗрки. Вот мӗнлерех пулмалла? Будильникпе вӑранатӑп. Мӗнпе будильник вӑратать? Ирхи будильник вӑратать, юрать. Вара. Вара. Тӳрех зарядка тума чупма вӑрмана. Ҫапла-и? Хӑш чухне ютуб яратӑп. Зарядкӑсем унтактарта ҫӗвет-ха пӑхса. Наци телевидение ят. Тӑван радио Наци телевидение те яратӑп. Вӗсем пӗрпе Вара харас мӗнле куратӑн вара эс, итле-ха, Ольга. Ахмек, яратӑп та пӑхатӑп, яратӑп. Каран ачасене вӑрататӑп, пӗрле тӑхӑнатпӑр, садика каятпӑр. Кайран вара ӗҫе каятӑп шкула, 29-мӗш шкула. Унта эс кам пулса ӗҫлетӗн? Старший вожатый. Аслӑ вожатый пулса ӗҫлетӗп. Ачасемпе кунӗнчерен чупатпӑр, вылятпӑр, концертсем лартатпӑр. Килӗшет сана вот ачасемпе ӗҫлеме? Ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Итлемеҫҫӗ, макӑраҫҫӗ. Пӗчӗкех мар. Манӑн шутпа вӗсем уже пысӑк ҫынсем. Хӑйсене тавра курӑмӗ пур. Хӑйсен вӗрентеҫҫӗ мана мӗнле пулмаллине. Хӑйсем Ольга Андреевна, мемсем кӑтартатпӑр сире теҫҫӗ ман фотосене, ман сӑн ӳкерчӗксене суйланӑ та вӗсем. Темле кулӑшла сӑмахсем ҫырса хунӑ итлесе пӑхса ларатӑп та кулса вилетӗп. Куна интернета ларт тесе калатӑп. Вӑл тахҫанах интернетра ӗнтӗ. Хӑшӗсем калаҫҫӗ-ха, каласа параҫҫӗ мана, сутаҫҫӗ вӗсене. Лартса янӑ уже Ольга Андреевна, ан кулянӑр теҫҫӗ. Оля, сана йывӑр мар-и-ха вот пултарулӑхпа шкулти ӗҫе шайлаштарса пыма? Может, вӑл пулӑшмалла, хӑйне майлӑ пӗр-пӗрне пулӑшса пырать вӗт-ха ачасемпе ӗҫлеме. Может, лайӑх вӑл питӗ. Ачасем вӗсем ҫамрӑклӑх, вӗсем пирӗн пуласлӑх, вӗсем мӗнле пулман вӗрентеҫҫӗ пире. Пирӗн хамӑрӑн та аталанмалла вӗт-ха. Ачасенчен вӗренмелле ман шутпа. Вӗсем концертсене ҫӳреме хавас, манпа пӗрле ҫӳреҫҫӗ, каяҫҫӗ. Ташлаҫҫӗ. Чӑваш концерчӗсене те кӑмӑллаҫҫӗ вӗсем. Вот чӑваш культурине вӗсене хавхалантарса илӗртетӗп. Вӗсем интересленеҫҫӗ чӑваш культурипе. Ҫапла концертсем витӗр хуллен майӗпен ҫапла явӑҫтарса яратӑн апла пулсассӑн. Явӑҫтаратпӑр пӗчӗккен. Тӳрех мар, анчах та явӑҫтаратпӑр. Паллах. Пирӗн патра хӑнара паян ирех Ольга Осипова Фаер. Ольга Осипова Фаер ирхи хӑна паян. Вот, Ольга, эпир сана ахаль яма ниепле те пултараймастпӑр. Чи малтанах пирӗн телекуравҫӑсем, радио итлекенсене санран пӗр-пӗр сӗнӳ кӗтетпӗр. Мӗнлерех пулмалла-ха пирӗн ҫапла маттур, пултаруллӑ пулас тесессӗн, пӗтӗм ҫӗртре ӗлкӗрес, ӗлкӗрсе пырас тесессӗн мӗнлерех пулмалла? Ире мӗнле пуҫламалла? Мӗнрен килет-ши вӑл чи пӗрремӗш? Ман шутпа вӑл хӑвӑн шалти тавракурӑмран, шалти туйӑмсенчен килет. Мӗнле хӑвӑн куна майласси, ӗҫсене мӗнле Эсӗ тӗкӗр умне пырса эпӗ хитре, эпӗ илемлӗ тетни. Вася, эп сан пек каламастӑп. Ман эп темне каламастӑп. Тен каламалла та пулин те. Анчах та ун пек туса пӑхма та пулать, тен, тен пулӑшать те ҫын пек тусассӑн та. Хӑвна психологи енчен хӑвна темле те пуласлӑх пуласлӑха настраивать тума мӗнле каламалла? Ҫапла каламалла, да? Ҫапла каламалла. Пуласлӑха тен ирхине тӑрсассӑн, каласассӑн, эп хитре тесессӗн, пурнӑҫ лайӑх тесессӗн, вара пӗтӗмпех лайӑх пулать. Ҫапла. Каҫхине вара тав тума мана ҫук хай. Ҫурма выртиччен тав тумалла, пӗтӗмпех лайӑх пулчӗ, тав тӑватӑп сана. Ҫӳлти Турра, тен, эпир ӑна курмастпӑр пулсассӑн та вӑл пурах ҫапла. Пысӑк тав сана, Ольга, пирӗн пата иререх килнӗшӗн. Тавтапуҫ ирхи кӑларӑм передачӑна. Тавах, Ольга. Ну, халӗ ӗнтӗ паллах илемлӗ юрӑпа савӑнар-ха, туссем. Сар хӗвел аначчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савни кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан хӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет саркайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче илтрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен вӗт ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, кун. Паянхи кун вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши, мӗнпе палӑрса тӑрать-ши, халех пӗлетпӗр, паллаштаратпӑр паянхи уявсемпе. Паян чӗрчунсемпе ӳсен-тӑрансен тӗрлӗ тесен халӑхсем хушшинчи куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапларах уяв. Мӗнле уяв? Чӗрчунсемпе ӳсен-тӑрансен тӗрлӗ тесен халӑхсем хушшинчи кун. Интереслӗ уяв. Пинне сакӑрҫӗр тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулта Нью-Лондонра пурӑнакан Вашингтон Шеффилд шӑл тасатмалли паста валли тюбик шутласа кӑларнӑ. Вот, курӑр-ха, унччен тюбикре пулман иккен. Ҫапла. Ҫак кун 1869 ҫулта паллӑ ҫыравҫӑ Артур Конан Дойл ҫуралнӑ. Мӗн ҫырнӑ-ха вӑл? Паллах, пурте пӗлеҫҫӗ, Шерлок Холмс пирки вӑл ҫав тери нумай калав ҫырнӑ повесть. Детектив. Детективлӑ повесть ҫапла, питӗ интереслӗ. 1937 ҫулта композитор, сӑвӑҫ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Николай Прокопьевич Иванов пархатар Вӑрмар районӗнчи Шӑхаль ялӗнче кун ҫути курнӑ. Унсӑр пуҫне 85 ҫул каялла педагог, педагогика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Николай Герасимович Краснов Куславкка районӗнчи Йӗршер ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Акулина, Василий, Гавриил, Дмитрий, Иосиф, Николай, Семен ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӗнех яланхилех саламлатпӑр менелник кунӗ ячӗпе. Саламласах тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлер пулӗ Вася. Хаваспах. Пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, юрӑ юрлаттӑм, мӑшӑра кӑна мухтаса. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, ҫунат сараттӑм, тӑван пулсанах юнашар. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Сирӗнтен хакли. Хакла чӑваш халӑхӗ чӑннипех те ҫук. Мухтав сире! пулӑмсем. Паян эпир ир-ирех кино пирки калаҫатпӑр. Апла пулсассӑн кинопа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр кӑсӑклӑ фактсемпе те паллаштарса хӑварӑр-ха сире, туссем. Кино сӑмах нумай вӑхӑт хушши ҫирӗп пулман. Тӗрлӗ ҫӗршывсенче ӑна тӗрлӗрен каланӑ. Киномо, хромо, фоно, мега, скопограф та тесе чӗннӗ, иллюзион, кики, кинемоша е кинемошка. Кино сӑмах вара Германирен килнӗ. Унччен тата синема, синематограф тенине те астӑватӑп эп. Чи паллӑ кинори сӑнар вӑл Шерлок Холмс. Паҫӑр каларӑм ӗнтӗ ун пирки. Ӑна икҫӗр хут экранизациленӗ. Тата мӗн кӑсӑкли, шӑпах паян Шерлок Холмс пирки хайлакан ҫыравҫӑ Артур Конан Дойл ҫак тӗнчене килнӗ кун пирки ӗнтӗ эпир каласа хӑвартӑмӑр. Ҫапла. Киноисторинчи чи хаклӑ фильм «Звездные войны». Фильмӑн пӗрремӗш эпизочӗ ӑна ӳкерме 115 миллион доллар укҫа кирлӗ пулнӑ. Ҫапла. Вӑйлӑ. Совет вӑхӑтӗнче вара чи хаклӑ фильм вӑл Лев Толстой романӗ тӑрӑх лартнӑ Сергей Бондарчук ӳкернӗ «Война и мир» пулса тӑнӑ. Ҫак картинӑна ӳкерме 100 миллион доллар укҫа кирлӗ пулнӑ. Паянхи куна илсен ҫак укҫана 500-700 миллион доллара куҫарма пулать. 1939 ҫулта Голливудра кашни кун икӗ ҫӗнӗ фильм тухнӑ. Вӑйлӑ. Халь вара чи нумай кино ӳкерекен ҫӗршыв вӑл Инди, Болливуд унта. Вот енчен те США-ра Голливуд пулсан, Индире вара Болливуд. Кашни ҫул Индире ҫичҫӗраллӑ фильм тухать. Кинематографине никӗслекен Люмьера пиччесем Пирки каласа хӑвартӑм. Ҫак ен аталанасса пӗрре те ӗненмен. Вӗсен шучӗпе кино ҫынсене хӑвӑрт йӑлӑхтарма пуҫлать тесе шутланӑ. Анчах та хальхи вӑхӑта илсен апла мар иккен. Пачах та апла мар. Тата кино историне яланлӑхах тӗнчери чи вӑрӑм та усӑсӑр фильм ятлӑ фильм кӗнӗ. Вӑл 48 сехет пырать. Анчах та ку рекорда ыйхӑ ҫуккинчен сыватакан Эмел ятлӑ фильм ирттернӗ. Вӑл вара 85 сехет пырать. Чӑнах та, мӗн пирки-ха ҫак фильмсем? Ӑна пӑхса пӗтерме те пулмасть пуль. Тата кӑсӑкли. Голливудра ӑнӑҫлӑ фильмсене малалла ӳкерме юратаҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, Джеймс Бонд пирки 40 ҫул хушшинче 23 кино ӳкерӗннӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла вӗт. Ҫапла. Пӗрремӗш вырӑс фильмӗ 1908 ҫулта тухнӑ. Вӑл «Понизовая вольница» ятлӑ ӑна Владимир Ромашков режиссер ӳкернӗ. Тата пӗрремӗш тӗрлӗ тӗслӗ Раҫҫей фильмӗ пирки те каласа хӑварас килет. Вӑл экран ҫине 1925 ҫулта тухнӑ. Сӑмах Сергей Эйзенштейн ӳкернӗ паллӑ броненосец Потемкин кино пирки. Вот Сергей Эйзенштейн. Ҫапла хӑй кинопленка ҫинче ялава хӗрлӗ тӗслӗ сӑрланӑ. А, авӑ еплерех. Апла пулсассӑн ку вӑл тӗрлӗ тӗслӗ пулса тӑрать. Ҫапла. Ага, интереслӗ, интереслӗ. Тӗнчери чи чаплӑ кино парнине Оскар премие Ҫакӑн пек Раҫҫей фильмӗсем тивӗҫнӗ. Вӗсем пирки те каласа хӑварар-ха. 1942 ҫулта тухнӑ Леонид Варламовпа Илья Копалин «Разгром немецко-фашистских войск под Москвой» ҫак фильм Оскара тивӗҫнӗ. Ун хыҫҫӑн Марк Донскойӑн «Радуга» фильмӗ, Сергей Бондарчукӑн «Война и мир» чи хаклӑ фильм тесе палӑртрӑмӑр. Унсӑр пуҫне Владимир Меньшовӑн «Москва слезам не верит» Никита Михалковӑн «Утомленные солнцем» киносем те Оскар премие тивӗҫ пулнӑ. Вот курнӑ-ха, интереслӗ, интереслӗ. Раҫҫей кинематографийӗнчи пӗрремӗш боевик вара 1979 ҫулта Борис Дуров ӳкернӗ «Пираты 20 века» кино. Курнӑ. Пӗрремӗш ужас фильмӗ вара кӗске метражлӑ Василий Гончаров режиссер ӳкернӗ «Ви» кино. Пирӗн кунччен, шел пулин те, фильм упранса юлман. Чӑваш кино пирки каласассӑн вара Чӑваш кино Чӑваш Енӗн пӗрремӗш киностудийӗ 1926 ҫулта пуҫланса кайнӑ. Пуҫарса яраканӗсем Тани Юн Максимов Кошкинский паллах Ҫапла ӗнтӗ. тӗрӗсех палӑртрӑн. 1926 ҫулта чӑвашсен пӗрремӗш кинокартини «Атӑл пӑлхавҫисем» ятпа тухнӑ. Кунсӑр пуҫне тата «Сарпике», «Хура юпа», «Ял» фильм, «Аблайка», «Киремет карти» тата темиҫе документлӑ фильм ӳкернӗ. Таня Юна илес пулсассӑн вӑл ҫав тери чаплӑ, питӗ паллӑ, питӗ пултаруллӑ актриса тесе палӑртса хӑваратпӑр. Тата тепӗр хут ма тесессӗн, паянхи кун та вӑл экран ҫинчен пӑхсассӑн унӑн куҫӗсенче темле хӑватлӑ вӑй пур. Вӑл пирӗн пата ҫитет. Вот ҫапла. Туссем, эпир паян кино пирки калаҫатпӑр. Малалла хамӑр калаҫӑва пир тӑсатпӑр, анчах та. Тӑван радио эфирӗнче ҫавӑнпа та пурне те пурне те сире пирӗнпе пӗрле чӗнетпӗр. Ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине пирӗнпе пӗрле пулӑр туссем. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех, вӑранман ман. Ҫапла сирӗнпе пӗрле вара Шакир Вася Васин. Алена Арсентьева. Пултӑмӑр. Нумунех тепӗр пӗр илемлӗ юрӑпа савӑнтарар-ха апла пулсассӑн сире, туссем. Юргайсан ҫула пулсан, шур чечеке юратап, шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юратап. Шур чечеке юратнӑ пек, тӑвансем сире юратап. Динаяк шыв юхать, выртса ӗҫме юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те хурланмашкӑн юрамасть. Пур тӑвансем хушшинче те хурланмашкӑн юрамасть. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ҫурхи кунта пит илемлӗ, тӑхӑнми шурӑ пулсан, шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Шӑпчӑк сасси те хурлӑхлӑ, тӑвансем инҫетре пулсан. Хӑҫан ҫимӗк ҫитӗ-ши те, хӑҫан курӑк шӑтӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Тӑвансем пирӗн калаҫмашкӑн хӑҫан вӑхӑт ҫитӗ-ши? Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Паянхи залра юрлама ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Халӑх ҫав тери ӑшӑ кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Юрлама питӗ килӗшрӗ. Шанатпӑр. Ҫак юрра пурте пӗрле юрлатпӑр, туссем. Ай-хай, улма йывӑҫҫи. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Ай-хай, улма йывӑҫҫи, улми ҫӳлте татасси, улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать. Улми хӑех тӑкӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр ватӑлать.